Buri ukubwatia nigo kurigirwa n'ebigori byonsi. Mwancho murigeria asentunde ntangani ntwabete tukwana igoro yekawa ekerera asenasari astonyarete ko batoko manyora omumanyo itobwekawa akanyara ko bagotwerera asobwagare bunekawa ekorendwa asenasari wekera yekira ekerego cha mugondo korende ine aso murigeria oitobwete sen kya Ndizi TV no manyete kawe yekera yamire ne kekorokana aseri kole na koletere goika ime ya Kiogoro yere meye bunge nyalibali chache county ya Kisii astogenda te gusanga osastoji gusanga amangane yekawa ekere yekire mugondo bene tumanya ngana riaria agokorekana umbore ndimboro byobo chi type chiria nyarito aso entune tangana tabetinga chi type nchiro au kona aseri kole rero bene na litokora chi type china kichikorokana ekero chire mugondo na kichiko ekero chibegeta matunda na kiakorokana obuya nobobe nduchiko barabene megaiga ase omugondo yiga nyoro mwancho murigeria abuna to kwanega nigo to kwanda igoro yo murobuli bobole minobonda oyokore to botambiri tukolia chumaine ense monenu sugo ikachinsebere nenu chamagoroba aseri tukolia jumaine na inche mildred mumanyi boigo mwaso mwancho murigeria aseri tukolia rero asetole no mumanyito botambe buna twerete gale sentune tangani na tatebeti igoro yekawa rero nero muremi na nero mumanyi tima tinki okoebolia gabu sentune tangana muboli tinga ki nasimegete agatoene kelinga nasimegete kolende aseri tukolia tuachire koene kelinto abanyenenga nero rogose na ki omuremeto naboigo bona rero yangoro ko muremi no ekoro mumanyi kora batebia aenigo na ndega ngaitore asamalieta ngoro amos mumanyi kamun na iga etore asakuru ku Kiogoro kenyerogia Kiogoro gose tauni yanka ya Kiogoro na enda nene Kiogoro ward me anyaribari chache na amos iga okoreke barua busongaria asumu Gusii Coffee Farmers Cooperative Union na enda gukore ribwa norro enga busengo korobo koreri wo mu field extension manager na inde nimbwate other field extension officers obviously te bwata abantu 9 chi agronomist ya segesongo tokona gosemia balimi amangana yechikawa no buya bwo kureme kawa nenjere kawa etakire kurimu enchera ekawa etakire kurimu ekina kyo ekegento nataite kumanya kurende ase omuremi itogose asumo manyito ali karuto entu sentune ntangani ntugete bakatukare ngoro byiga engare andi watebete goikebe round tokaburukania obuoyo bwe kawa gositigante bechi amasabali yechika yekawa tokaburukani no motsine na maraba tukabeka ali asengoreri tugasimeke kemerito kemerikeri na kiekeiga totebye process ye na kigete gaikaiga na ndebe no erere ngansa astuta chitendo chene carpet nero ro mwacho muri tubate carpet lakini carpet yo boyo kora tebyango mbia mono ekaro mwali gereti ekawe bwate process ekaranto chakrete nto ekoro ku initial establishment gose coffee establishment togachakera se nursery tokarua se nursery tokaranga nkigego koreka ekasime ku moturaime tokarabuna yamu moturaime pakega ikara togakege tukora ya 2 by 2 round tugasumeke kawa yaito tukaburukanirira baliri no boyo wechi coffee husk posama sabo yechikawa tugasimeke kawa yaito ne kawa ya karatwa isimekire na yoroche Mildred mugonda iga na be kwa maiga ekawa na nyisimegete 2021 November alina simegete kawa actually season yetu akorete na lina tore togotora kwa yo gutangani ekaroko na koyerigereri ekawe nebegeta amatunda aya enyinge na atora ekera enkonyera ase society yane yankaga iga ekorukunya guta lakini nkonyera 02 kera nyagutani bwate branch ekorukunya boterere nonko ire kawa yane ne namba yane yoborimi ya roche eire 8504 na ere yungo tumia gopime kawa yane buna bono chikiro na aruse tiaiga charinge nyinge mono ekera mbonere ati egento tokoruka initial stages ekawo konyore tobeta mataratari ekera tere establish fully so na aruse chikiro 200 na chinka ire teroche na chinga nyata karanga ali kuchigwakanu na chingo chigwakanu lakini ekawo ekaro konyeri karanko bare sande nkigego koleka ze value chain yae omutienyoka no mwako oyo karo ligaretine begeta matunda ara stage tokoroka segesongo expansion stage amatunda aya omutienyoka ne nisa emeretinga ne nyinga ndakoreki
Ora. So kera na average tutakere tanyore kurwa somo toyomo it's 10 kilos although echire gradual abo gochakira 1 oche 2 3 na ndeka roye rendete buyabona bona ngwamburi goroye carpet yembege tensaiga nere ragere ekawe yange chikire chekero buyo karubwa decompose abo comment nutrients asirira buna kwa baide go buna kwa toereire nga eje kawiga buna ya kwanya simegete kwa ukaya rusikiro 200 kora tebyango omorigererio ito abole mobwa ona kibungana na ndanda kinemeterenga obwate mugondo kwa ugaiga obole mobeka ronko bo combine e portion ye cha kirte mata igaikagaiga asaya ne cha ya rengoro ne karona chite kurigererio cha nje tindo chinga nengirete buye kera karona ko le school na ara tore cha nero ne bwate challenges chia kana watu akatorere cha tuenda twabutali na ndete pimu na nde acha kupimu the following day so nka right west time karona chiko kompe igoro ye cha kana ko le school na bwate gentongo kora nkaranga echayo muiburi ngakine gasi arenge bono chinga kichinyinge ni chana gatorere chae ande ngabuna ni chana ari konye manage kera mani chibasa na ari konyora kurwo chinyinge mungu na ari kwa ugora kende kya nyomba chinyinge ni chana ari kori kiagara na nche na rucho buya kwa kera sina kera karo mwa komintali taya ngaratingo na kobera mangana chae imemono kiagara ekaron korigere chikiro na ari koira na buta na sesimekire nchiri kwa adapt kera kwa nyampi me chikiro 15 ose 20 so ekaron go tema go divide by chibasa kwa gakane by then usinki silingi 7 silingi 10 ndoranga talibi ya sarande I opted gukora mujengo so ekarona acha nanche nanyo oleke barua nchete skuru nisometa mangana agriculture na dinata yanga yaya kina kolega cia sekawa na nche nere buyo mugondo na nsimeke kawa elindo murimi imbe buna elite farmer karo murimi atete komanya na nche nacha namureta mugondo kwa no koraki osoma kuruoro so nabona acha getobori miwe kawa igo na inde nkaranga nere buya simeke kawa so portion yebuna kwa mbori in terms of acreage ekaruko yeligara likuruma ata ali pakaga iba na ekarongo company portion chinde ibere chirero gorali na beko machiko had up to close to an acre no seke metere ngero eke ko iremete 1000 osemete 800 to 1000 but roughly eke ko iremete 1000 buna ekawe gesimekirega ntuga ninkani komanya buna gwatu tabiri buna emeteneri bukore ne karondigereti ne bwate space nyingi sana aso mwancho murigereria ekerogo so mugondo gega ne bwate space nyingi sana na space yenye ninkani otwere na kina kibwe na tokoba space nyeyu aso bole mibwe kawa ekawa ne bwate gento gekoro kunga spacing na spacing ye kawa kire variety ige bwate spacing yaye to bwate kawe koro kuruiru 11 and then to bwate kawe koro kubatiani Jones igochi gosimekwa as a desired spacing bona bono ruiru 11 ige gosimekwa as a spacing ya 6 feet by 6 feet ekaroko convert ige ngamuna chimita ibere uchichimita ibere but chi variety chinde chikoro kubatiani SL34 K7 na NSL28 echibwate spacing yaye omoto yo mobwe kawa uchiyo yonde igo gosumekwa spacing ya at least 7 feet by 7 feet but bono liswali yamanya go chekana na gatware kona gutrimboka twabora ninga Gusii megondo ya korereki ya keira abantu mbale babwate passion bayigwete basimeke kawa but as standard measurements chiricho gobeka na bera abete realistic na kyo konyora sabalimia bange tugwete megondo yabo ebachikorete ndukunga cross spacing but nero ne bwata challenges chia ekiagara karuko nyebeka ebe too close oborwera boisoka babone bwabwate kaweye babo go spread wango chiase kawere next nege ntokende ge kokoreka chisenchire buna bono Brazil asabali mukurigere chi documentary aliyo bole mibwe kawa ebole mechanized kotora kuburugera go siara mariogo nechi machine chikokoraki chiko kolegas gari babegete cross spacing ekiana ni machine chiko koraki chiko tora na chi variety chikwambori buna last time twasomete traditional variety buna china wata chi Blue Mountain chi K7 chi SL28 SL34 echikolete kwerende echibwate growth habit yaye na inde echikwama asenchera na boko range yenenga basically kawe kurukuruiru igere nyenge all these buna yere maiga okera nere ndoche ere nyenge kurukuruiru 11 batiani
gose traditional variety iko chigo tambea na bo chigo chichiagenda igo bono Mildred na ekero twacha gitario mocha kana gose ekero twagambete ngakiende ngwante tinga tato mino ngora gokonye ciari amangana y'oboremi nonye mubu nonye kabaterete nere nabwate kwa igasa gokora oboremi oboiga anda kenta itomuga kora suka gocha igora tebia eningo nande boigo onyara ko bote nga oboremi oboiga naki okobokora ndeto tinega iga kora tebia ngo aeningo gokorigereria gari nando totebinga naki okora oboremi obwa wa botambe nje samaria tango ku France company reja muges maesa no mwana bintu bina kodrekere gas nkanyoranga company nere ya Ruiru ekarnaga nkabangi bintu byango kisana ngasaba ni encouragement korwe sabara bakora basani bandi kuri nyaurari mwako kuri kugaba kanga advice kigento ndakora ngachankariyo bongaini ubu bakanga chi seedlings ngachankabeka nganza bono nkaramuna ndocho bole muboroboke njerete inde konye ngoja kurwe gashinda cha kubango sumbuka nkabeka nkaragore mete kuru sobo tomusani ntandi ari nare kugora igare bere yashi nare ya konye no nare school fees alafu nkarona hande nkikera konye ni future ni case na rure gas nkaranga ambeke kawa neche konye na ndeche konye my family bono eka kore encouragement nka decide nka soto nyebeka oro we mune pisi ya negeteran na boro nyebeka taigarang bono egacha kanyoro mwana oyo nera onyore encouragement ngando chitate kare ko katekia neri monso neri ndete teye wone yaje ta kwana na badian nere kora ya DNA na Blue Mountain yari ko batene neri iri ndambe neri yabaga kale na nere yakabira K7 K7 yale kwa bruto ekaro gukumba lakini bakanyirigerie mete chigambo 3 yani ya mesigo banyebekera yarara gocha gera banyara gotora tokonyara gukumba ingurwe kara cyabare bono ro bagakorerego munantu twakairire chi estwakaire nyabaterre factory yeto nyabaterre twakaire kare kare twarenga bake nakia somete tata na kibwata na kiajita kolidisi kialengero goronka bono ekikani kale kinga ngakirenta ngakisimeka bono ingani okuboli boli elimo kegera ayebunolege miaka yao no mugaka oisi nkyura semie abalemi bali skogari abalemi bali skogari okonyora monta abanta bangi abakuru go bakonya kuna abanyali bali abangi kena ino monyali bali yabairete chae sana echae mbara amanya igoro yake malie kigekawa nkyura ba advice igona nya kora intercropping nkorangwi nkerikiga gokoribuya gokonyoreke gwa feri ne chae rango chendetie nkorentere skari umutinyi somutinyi lakini tinko inikale chinya tubwatia sana ne large scale go simeke cha enda ko inikale chisimeke kawa because yereke merkia long line omote gomuna so tata ndo tebeti na gokora 70 years no tokoro ando chire gokonye generation yendere mage ko mage yonda inikale chimuremi wanja na bagocha mu inikale chisimeke cha na bono muna ruirwe na bonda ngereta na njembe ke nasari yogotaka nechi yagotaka na bago je toro simuna ne shade banja banyora na kindengereta tiyo yogotaka lakini bonde bigori ebinge bya iru no bonyu bonge marwa bono idleness na rere nyinge sabana munabo igo bona ye buno mugaka gutia sene no ina basae kwa basemiri ekawa nengia ne bwate chibesa ngo bande marani ngatiga babeke kawa because yego generate wan betokenga nencharo bwate na boko ni kawa nere na boko okogorana ne bituma igwa safa ebiri bakwa kanda basaba nanda ngana yawo yo mali ora tebi umurige gwita sene yetu kya Ndizi TV igoro ye kawa neririye echa ekawa nkonyora to na to kunyana nego mu echa ekawa nkonyitole bono mwa so nturi ko yeriengia bona engia ko enda ngumbu tuanyo majicha nento suppose to ranyo eriengia kolende nengia echa nengia ekawa nengia bono mbuya mono sana asoba semi obwatoire nande twagokire asoba semi bwao nducio kugania asenga kindu nande tuchigusanga naye konda sebono iga tetura tigara no mumanyito nando yoro murimi endelia aendre goto semia amange na bongo mataya abana emuradi yoko takege ntumuneke kwa mane bigari bikambita kere bisoya emuradi ebwe ko simekecha
nara ibono omwancho muri kwa nyako bagoko igwa korwa ase omurimi itu no mugaka bwe myaka emingi kurinde onyako bagagosemia abasae amona bali batasimegetie kawa kubatebya nga basimeke ekawa ne bwate kibesa igwa somorobiri yigabwo oboremi nobonda umera na ncherinde twandira gusanga mange kutochikwanda somo timoko kora tubwatia ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bwo na botumira SMS wetera se nambe yo erase screen ya ogabo ende twandira gusanga ase obwamo tetona somo timoka kigo ngwira na tuli Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo likorokana emambya. Negati yebyorokereryo byeritukorigia nakagaso gensakia. Imeyandizi TV ntumanyete obobisi bweritukeri bigia. Nakiyekogera tokorentera omurubiryo bwensakia. Umirana na inche Job Maangi. Nenche Dorcas Kemuma. Kya litukoria yiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa sato chamambya. Tukumanyina nalialia aire obolito ase amagazeti. Ayagenderete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakire bya Job. Wakire bya Dorcas. Na kwereganira imiyomurubiro bwensakia. Dorcas ni yariganira bene asomurubiro bwensakia. Nencho boigo ni yariganira imiyomurubiro bwensakia. Naye yariganira bene toroseri tukoriao. Omwancho murigere nande na sensemo ya kabere yo muruburiga ekero twendete gusanga amangana yo burimi bwekawa una tuigure buno murimi ito anyako bagagotwerera niganyako bagagobasemia nga mosimeke ekawa ne chibesa na chimuna butambe ngo batebya oburimi no bonda na kurwa sobondobu nigo bogocha kurwa ase ekawa ase bimari biri bikugureka gusibi kuoneka ase kerengo kigoro mono ekawa nigere namba ibere ye korokinga ekawa ne bwate chibesa na kiyakogera butambe ngo bateyanga oburimi no bonda tobote ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bana utumira SMS wetera sinambe yo erase screen ya ogabo ende twandira gusanga asobwamo murubiro nigo koleto botambe nche Mildred Momanyiri tukoleya chumaine SM ne nusu waika chinsa ibere ne nusu cia magoroba ase omumanyo ito nande ore omuremi na boigo ntumbere no muremi ndomo wao oyore tatu mwabo tikora tutebya ngo nga ekemerie keiga muno ndete gotwera muno gwatwera ire gocha na ali ako agokorekana ire kwanekya ngango nyoro liga sagrigo mbia mono Mildred asoboremi obweka abona natie kakobatebya aliye mucho Gusii Farmers Cooperative Union Field Extension Services ntobwate chi topic ekitogosomia abalimi osamangana togosomia abalimi nande monganchere nabo nkoja haralia sobwa nabo kwa egentege tangani ngokora turamangana akoro ku canopy management oyo no mutogo bwekawa nkiotakeire gokorerwa ngento kiotakeire gochera ngere kiotakeire gotiga ngere getakeire korwo nande ngere getakeire gokora gotigwa ekiagera omutoyo bwekawa anena Gusii abaremi baita abange bagutumia omoro omuntu bwato ekawe cha kunyita kurunse kora bia ni akora banga okonye beke okobekere kawe miniskirt okonye bwata no moro waite bisabo kurunse kwabitigera gatia yaba buna liburi ka utekeria kore rugo ekera gogokora igoto chikonyora chikiro 10 twate abakurwa sekawa ekawa kebwate gesabe kekeremei main stem yaya echinechi branch urunsa okoya roselia bisabebi tukubita ekera gokubita na inde asokwana asobwango mono ekara kwa bwatire gesabe kemogie kawa ekarote tukomanyanga nkyo korusi gosenkyo gotiga gesabo kende yonsi kiamete korugoro ekyo korusi ekera gekwa magocha igoro muja gutanga kire bisabe ibinde umugaso twaka gesabo kende yonsi kiamete korunse igogo kerusi bado ngechi gotanga bikorte ebire korunse utira ase bibire chinse moga iga
okubi alternate onye gwatige kemo kurwa ogutige kende kurwa onye gwatige kende kurwa okubitiga biko ndenchere koreteki kind of alternating na indege ntokende gya kabere ekawo okubwata okoboko iga gwakorende go a handspan waso iga kesabo kende gyonse gego swaso koboko kwa oguchime igogo kerusi na nditali moro okurusa likosoko boko ndobwate egento ikoruku sakatua ose pruning shears ejenero gotumia gokoraki obutora ebisabo biri bitakoretiki biri bitaganeri bunekega nabo gokoraki nabo gukerusiga ejenero ikoruku pruning kali ngoko buna nokoboko karo buna nokoboko goko ni arore kawa ne kawa ikwanyerete ruburwaire na ndi nabera nyareka nekoreki eome ekinege ntekemo igo ngokora tore canopy management nege ntokende tokora sikawa ngokora turamangana akuruku nutrition no koragerie kawa kuna mwanya banteta kerori protein onyore carbohydrates erinde binde bigokonye otware chinguru ekawa igekobekeru obuoyo omutienyukane no mutienyunane obuoyo kiekawe kobekeru obuoyo bokoruku NPK unabona ntobwate special fertilizer ekoruku 22612 obuoyo bekeru kobeka kuriko bobeka ngobeke gocha aso mutokoreteki asobete bune bisabo biekawa biyagarete unabona gesabeke buna kiyagarete iga igokoro sigento bekoruku ebeshen ogokura round iga wakura iga turikorema gochinse ogokura round iga wakura iga bune bisabe biekago bikoreteki buna bichete igo karo kwara osiriga aiga somo toyo bwekawa no kobeka obuoyo bwabo okobobeka round igo obuoyo buri boko beka round yase kwa okobeka bune bisabo bikoreteki bigete turikobekera ngari okobeka gocha asomote ekera gokobeka gocha asomote ekawo obuoyo buri mbo bwatege ntotokoroka burning effect na obogo koreki na bogo sambeka awe karo kwara osiriga na bano obuoyo bwabo bwechiombe bwechimbori bado na bokoreta gokoreki kwabeka reiga ntobwatege ntogete emeria yegosoke komachikorrekana buna chimbuche yekoro kunga chiruti na ere kongusendagera erinde kawe koreki enyare koragera koruororo karugwa koreire kawa yago igo tegosarika nage ntokende ndakwanira ase nutrition amagoso nare tokora buna bali baito Gusii kawa ntori konye korere nto ekoroku foliar application ekawa netakere ya siareru folia asamataye karo kwanye siarire folia ye nero ne NPK kali folia ndayons ne folia ya NPK uno boyo bwo NPK twakoraki twabe kansa nande gukori lichidesho chiringambu ya chikoreteki mbu ya chire elindo ma koraki omanya konyebeka asekawa yawo folia etakire ya siarwa akare kiangazi kere karo mugaso takoretiki otali monge ekere kare ngakio mugaso barete bona bono mbono tu atware ndegoro ku climate change January mbona naruche mbure kali gutu January ama tukamaga makebanya gukurigera January no murakero koba February ama chikwanda paka around March ekare mbure guchikokora kigo chaka iga kare kiangazi kere nalio gosiare kagu yago eforia obuno oboye konyora direct korwa samato na ndeka roko beke eforia goiko supplement inse kare se kobeke eforia yoka ego chikobeka matunda amange okoba mutoyo todie tikunda kere isaine yero oboyo bwa lira banse use ground fertilizer ego chikobuneka okonyore kagu kari mugeti ekobuneka bwata matunda amange gosinyokora ki ko stand ege ntokende gya kabere ntobwatege ntogekoro ku zinc boron zinc boron na madini ara seliraba lakini okabalira bali twatumira moyo DAP for so long it rocked in the soil bono HC ekereire ebinte ingogorubire ko rweduka zinc boron igego konye kawa ekaro yabekire bisicha bono bunegete gosoka bisicha birimbi kora abortion igego siarwa 2 months before flowering unabone kawa ya Gusii narite go sicho mutinyo kane na liego chaka gusicha pako yo gatano bone etakiru mutinyo kabere ekawa ya siari zinc boron echikoje konya gento igego chikobeke bisicha ebisicha birimbi kora yaruka na ende chiko siarwa around July ochikonyari gani ase ogosicha wa omutinyo okabero ko mutinyo nane season inchire kwanyara ko bagokweresa aso murimi naganya nyara ko baga understanding ngachi season ye nkimineti season nenga kieka we gotoru osenga kieka we gupimuroje ngo ikachire chia vali ekerambare bagusiekerere chiabo kulingana na production ya buna koreteki bunechete but mostly season ye itego chaka anya ya chaka mutinyukane na beko gendra igo bakechi gotumera karibu mutienyi
o July yere roro no gotora konde gwa kabere iko gogochukwa chakara September yagenda ige kuri kwa wrong season yende kuri ku ari crop na ere gochaka gotorwe ngakiyu late crop yachaka mutinyu kianda na ero ngoma chikogendere close to January na ero tokoroka season actually ekawa ebwate chi season ibere ne chi season ichibe na chikoreto gwaka na gwekawa ekara yo ni we season ya era yasie kuna ende yachikonigu season ende yakabere na ase chi topic chiri chinde na bata ya gatatu togosomia baremi ngo basomitora mangana kuri ku IPM integrated pest management integrated pest management ni ringo cha mugondo ndigereri ekawa ya nendore nga nebwato burwaire ekaro na ardenga nebwato burwaire na bonda decide baganko gore ryogonsi aru mugondo mugima ngorensi arire yo kekorete warete erindate spread go chiararia kuchiase echichinde na ende likewise na boko beka ebinto binde buna bono na beko nyareka nonya chimboli kitali gosali na bokoreta chimboli chirisi with chirichiko koraki chikwa mamaiga yani no gotema gutumia available means asokorende kawa etaraikere option yo chikokoraki ochikogore ryogo korwe duka ndege ntokende togo chigwakora na mangana akorukunga weed management yose korigere ni morete husky maiga ni husky yige gokonya obuchafu mbokoraki mbobo bonge kerekera obuchafu bwabeiro bonge competition ya nutrients yakoba na ende kwanyoranga obuyo buliogorete korwe duka igoboko be west ndege ntokende togo somia bali mibaito basomitora mangana safe use and handling of agrochemicals amangana ya amariogo narare band atatakiri gokoraki gutumeka according to the standards chioboni bwekawa amariogo ayu depending na active ingredients yabwate tatakiri gutumeka kere gakorete mechanda semebere ya gentuki ya mwanya bantu kero kwenda eduka kugura amariogo na aroko nyorari kire red na arari kile yellow ayande green eliogo dire red elikoro kinga eliogo eline sumu isa gotumia iruge ngabuneju ne eliogo lile yellow gose green elikoro kinga dire fair ka so koreki ase ogotumeka ayu egere broad ntuchiko ya some kare turasome nsemo ya kabere goro ya mariogo na enda mariogo na kiata kire gokoreki gotumeka ege ntokende nursery coffee establishment kari twachakirete na kieka agwe gotutu baka yekereke gwange gokoreki ekore tu mugondo nege ntokende ngokore turabale mubaitu ege ntokorunga financial literacy ano nguchu gwakire sabunke igoro yekawa ekawa una bono nsimegete emete igere 700 ekawa yemete 700 kilo mote oko echikiro kera we expect oko echikiro 10 but echire gradual na bego cha 3 5 gotira empa season ene season ya yemo bona kere bwata chi season ibere na bego kwa bado chi season echi ibere ekawa semete 700 ka kineba na so gochakera actually Gusii Kisii na Nyamira an average toko nyora so motoyo mo is 1.5 to 3 kilos isa kwenda mono but out of extension services bono igango na gukinera ke it's asabali bali serious baikire more than 5 abande buna 10 like there is a time to akorete training ya mali konge as a society ko kubisembe I happen to meet one farmer obwate mete 150 asemete 150 igagotora chikiro 960 kurworo so ekarogo divide per season ekarogo divide by goseka tema gwake sabu yago ya bwango omotoyo makurus chikiro 6 wona ina rego tukunga doing coffee as business to simegetinga nemete tuosimegete ekiare kawe no ninje egase nyinge maninje ngwe kore sababu ninki ndatu mundu weke barua na barambunere bisabebi ege sabebi ga kubuna ine ka wakora ki answereri ya next season ekera karukurieri echinechi chibisi jabitakera wakora chibisi jebi gosoka na bie kawa ukubuna chinsagi echi turigo chikonyora kawa igongo semitora bali miboita mangana financial returns amangana record keeping ba manyanga ekawa ya ekurwa chagete gotora na abwate history yo mugano ya financial returns ekera coffee oko yakora bune biashara buna boikoyo bako yakora bune biashara nege ntokenda tokora ngokori turabali miboita mangana kuru climate smart agriculture whereby buna bono isa koligereri asaya tindimeti nego tonda tatenga koraki kabeka egoteye ngochiere gokonya rie kiangazi kere ribagalira bali gosiri
eve kwerenderi ya moisture content di active ne mulch na enda at the same time lia babuna gentuki buna increments month bone kare mbuleta iyo wanyora ninde ndete nyeri elinde kawa ya neti kare okoreki koba machani ne gentuki ende togosomia barimi ngo basomi turamangana a diversification oise korigereri litoke ndiete takaraini akamo oise korigereri chigravelia buna omuibori ata yaba chigravelia na begete whereby ekawa neganeti shade trees echibuna bono amakabiri aya nkwaro libare batumia buna chinko ayande nabonyo muntu goikereru nabokoni naenda ayande nabo gochweri no nebao okorere gento kende ebinde ebinge bigo for under diversification ento kende togosomia baremi na mangana soil testing osego pimaliraba omanyangana kiribwa to borrobo ngana go acidity go alkalinity yeliraba buna bono ebintu mbiro okorigereri kwa manyanga asayu acidity nere igoro buna bono origererio mote no rokoro kwengwe asege songo bakonyoroke fan fan ekere ametase eyibakoro kengwe ekoro kya sayu ara acidic etakeire lime esi aruge ndo kerikenge choka elinde acidity asayu ekoreki eiranense asoko nyore kenyambi kiamete asege songo tokoroka coach grass asayu acidity ya ekoreteki ere igoro etakeire lime esi aru elinde acidity ya ekoreki eiranense gondo songo somitora magari mbaito amangana soil testing no koba neji machine and it comes with a cost pone togotumia bintu biri bakonyara komanya na acidity ne koreteki neroro egento kende togosomia barimi baito na mangana akorokunga coffee processing and quality enhancement eginto chikwegera karo togo chikwenda nsema ya kabera ase society torigelinga ngento kigeko koreka na kieka agwe korendu ererie takere gotorwe ka agwe ntobu and ase society ekoro sorting weighing and recording ekoro fermentation washing grade kia koreki kirendu pakiume negento kenda togosomia barimi na mangana ye environment conservation na ki environment yeito etakire korendu chi plastic ejitogotumia amalio gaya tu atumia na gitotakire gokora safe disposal gustwa tuguta ebintu biri boronge buna bikoreteki buna biganeri negento kende ntotakire go introduce buna bono iga project na tokora Gusii Coffee Farmers Union ekoro kugural to launch the other day na Rainforest Alliance ntotakire go introduce indigenous trees na shade trees asichikawa ekiare kawa neta gete kiriri lakini tali kiriri gekorete kire kenge na endemete kiatakere gokoraki iko basically ntotakire go conserve environment na mbudo cha ali asitoko chikoenda asikawe go seru tomanyangana kitotakire gokoraki kurenda amazingira negento kende kyo mwario na kiki na endenda irore amangana handling and the safe use of agrochemicals chia malio gona kitotakire ko yatumia tobeke chipipi toebo ibuya tomaye gusiara maliogo mugondo elinde ntonyora emechando gwetera sa maliogo ndiye muno sana nyugwete kwa ere ibuya asobwagare nande kwanyale kabago gosemia abalimi baito chinchera chiriba bwente kubwatia elikwene kyabuna ekawa yago ngoire siere gosengo kwa ere ligesalire igoro mono igoto bwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bona utumira SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabu nyoro morobuli rasembe no morobuli buburi minobonda uyokale tobotambele tukolia jumaina na nchemile mumanyi asto gusangana gukwana amangete toragenda mutima kakigo ngwena na tore Waswahili usema siku njema huonekana asubuhi. Yani litukorigia nigo likorokana emambya. Negati ya biorokererio byeritukorigia nakagaso gensakia. Ndizi TV ntumanyete obobisi bweri tukeri bigia. Nakiye kogera to korentera omoroberio bwensakia. Umirana na inche Job Maangi. Nenche Dorcas Kemoma. Keli tukorie wiki uchakira Jumatatu goika Ijumaa. Uchakira chinsa 12 goika chinsa sato chamambya. Tukumanyina ralialia aire obolito ase amagazeti. Ayagendrete ase siasa. Chisemi. Dichiko. Obosombi. Nabo igo na yande amange. Wakile bya Job.
wakire bya Dorcas na kweriganire imiyo murubiro bw'ensakya Dorcas ni yariganire bene asomurubiro bw'ensakya nencho boigo ne yariganire imiyo murubiro bw'ensakya naye yariganire bene toroseri tukoriao semwa ya gatatu yo moroborio boborimi nobonda ekera togendete gusanga igoro yo borimi bwekawa andamono oboremi derori tukoria rero nigo twacha ase omugondo bwo morimi asagendete gotwera nararia aganeiri ase okoroseri kawa nabo igokwenekia ngekawa ya onkwamere ase kerengekia nabo igo ochikonyora amaga gosochikonyora ligesalire igoro mono igoso mwancho muri tugwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News nabo no tumira SMS wetera se nambe yo era se screen ya ugabu kona senseme iga twaswaire nigo tutaite manyito gose nande uru muri mito anya komaga gotworokia nga nkiye ko pruning yokoroka pruning ntaite tutaite tumanyanga nkikerige bwante go chero nkike bwante ko rusigo ngerigeta kire gotigara gose nande ekaro twakorte sesementanga ni kwaro siga gotworokia nga change of cycle agatebanga change of cycle ndirioko rikeka oko butora pinga bone chiate yari teriko gotamineti iko butora motoyamo nande gesabe kirija cyo gosoke kende gesabo kiri kiendereri nande kera kigo cyo ika nande kia butoru nande kia nyako gendereri miaka se miaka iko meaning nga kawa teriko gota no konya cherera na konye butora na koyeroseri tigara nyara ko baga tebinki ago cyo koraga iga nande bo gato tebinga na redi kurusigu nande redi go chereru erinde rio ligesaria uri na isaranso ike asomorimito bwasemye na kwemanya mange omanyenga oboremi no bonda korate byangu ya mono Mildred aseto ikira iga ikira nsemendere very technical ikiara se kawa onya tubwati obumanyi bwisaine nabo gusarie kawa yago na indeka rubwato obumanyi bwisaine abande nkorra barengeka rukora bieka akona che kawa na asaba limi abange tuetere Gusii Nyamira na Kisii ekaro akoigunga no gochenchie cycle gusenge kawa yaye takire butoru abange ngabune kwa mukuna nkoro mbama etinga ne kawo gokonya inkiga kogara twakora change of cycle chikawa chinge chisimekire Gusii nchiri ya kaguchire chinyi gose yang coffee nemete ya simege tu miaka ya maega ekawune ya karongo nyirigere onya tindeba igesimekiri early 90s aliyesimekire unete neiga na ekawe yiga telikogota egente kawe gokoreru egekorokunga change of cycle kwego omwibolyo nago tainga tatu mabega bateteka una bekwa over 100 to 70 years which is true egente kawe gokoreru egekorokunga change of cycle gose total stamping ekawe yoko yebutolengima of course technically tenero nimboroki ne karo ya butoiru ya sprout actually kawe karo kwanya butero wetara utafiti naye koreire obutore kawe rero in the next 7 months poire kawe yago rochoko tarukoira igone abut no butora rero bado ekuwa nande gosoboka bwa and I think will come here after 7 months kawe rero bunango ye butora in the next 7 months kawe yebe togotora ndo ire rochi what do we advise our farmers change of cycle engabuna no gochiasa ne kawa obutore kawa seboke onye korrege ndogoro ku selection orusi bisabo biri bitataganiri kare kawe takirebe buna maiga bune liga limo lirari linda ne kawa na beta kirebe igo na bokoles egekwere ndege sagia kemo bibere ose bitatu ase kawa yage karutete koreki ebebo na change of cycle yinge gokoreka change of cycle terigo koreka kere kawe bwata matunda gokoreka January ebinto mbere bigokoreka ase kawa ndobwate ndogorunge coffee calendar nebinto bigokoreka ase kawa na indenga kike ebinto bigokoreka buna bono kwani rasi nini change of cycle gocha January onya gotete gosiare line ogosiara January onya gotete gokore kwere ndo prune January takera gokoreki go prune enarenga kie kawa yatakera gokoreki go prune ri January ekiarenga kieyu kawa teri nyinge uneka rero mutinyukana guso mutinyukate yeka wangu yeko torwekera bone toma chikorangere off season so that is the best time utakera correct uchenchie cycle yago ne bintu binde ndaga nyo manyega igaso uchenchie cycle ntobwate height utakire commenting kawa
turi konye butorera igoro gaiga na bono kwanye butoire chesabuke esababu ase kwa butora no gosoka sakas na sakas iria gosoki gego chikoimuki ekoritoa egosabuka ekawa okoye butorere gento gekoro kunga ni height okoreta riru ria gwapima iga wakora kwabe ko musumeno na ndeka roko butora igoko butora go chisco na ndo konye slant at an angle of 45 una bono yeiga igonkonye butorera gaiga Igotro ko butora nchere ndionse mutanye butora nchere ndionse ekaro kwa butorire iga ego chigokokonya ekera amache embure gotu amache ari ga gotonya ase omutebure kawa igoro gaiga akora ki atene no asoka guchisco ekero butorete igo ekaro kwa nyesirantiri amache ari agotonya gaiga akora ki atirimbuka guchisco goko yatiga gokona cha flat iga goterema agunde kawa yaite kore ki egunde bono no mutoyo nde konyo chenjinda no ore cycle erinda torore ngange tukige okore nande gento kendo tara buno ganda to chenjie cycle igo omotoyo iga enta kie ka okera ndo terere tambe nande ka bune kukumba ekaweye igekoro kwa K7 K7 emeteri egekoro chisokoro chetu chiaga simekire miaka ya maega agoko yembwatara Mildred konsana bo mulimi to gocho tubwatere ekaweye K7 ne chikaguchirichia kare na inde ne kawa reta gochasi nini reta gochega igotono tuachenjirie cycle yo yekawe igobono aso mulimi na bora kaga ngatware tirasara gose twabutoire ekawega kuri nde eye kuri kunga change of cycle goikatware kunyobutora egere na rie guchikwa mabuya kera goyunga ekawega kuri umwaka 1990 kuri 1990 baka bono igatoikire emiaka ya ichiribubere gobana boro chenga ekawa ngoirere geke getambe bona ganda tebya ngona ninge korekana Mildred ekarugwa na chire kawu ya ngenche kabireje orochega iganslanted egento giagara na slantiga ekere mbure guchigotwa amacha ari gagwaka gaiga atirimboka asoka kawu yete kugunda naenda karukwa butoire iga egento ngera togo chitwakora ekawu yo konye kunaiga okonye kunaiga una nanye kunire iga nanyumisire iga iki kiagara nanyi akaiga ekaweye igego chigosoki sakas bwango gosego chigoseboka aso bwango igento ntera bari bakorete biology gekoro ku chioxin enga chiomon chiomote bono gase nanyi umisa iga echigo chigo concentrate iga bwango ekaro chia concentrate ekaweye cha gosebokera ga na ekaweye karo kwanya koreire iga in the next 7 months ekawe ya so get kwende chi branch chinyi chi stem chinyi chinyi ngo gukumi ego cha kosoki na asinanya kunaiga ego cha kosoki chonspi bone gento go cha gokora ekari chia sokire ogo cha na magasi yago umanya ko bwato korendo kunga selection ukorigereria asechi chisogete ere health na rogotiga ere machete dwakoreki kwa yeruse karo kwa chiro usirigo wachitiga chiandreta gokoreki chiandreta kwa ntatenda boli sokoro liboli limo sokoro ngaki akare nko mwaka rusarusirie mwaka butoire igabuna abutora no musumeno gosekale mwaro gobutora tune mioro mesumeno enja kabairo kare tatiga ya jide ya kabururu muna chironi kale lakini egatoka oko egweroni kwa yaka na baka kwa kweroni yegendere igobono inja lengo botutuka nugete tari ya lengo expensive ya very modernized bono ibintu bya digital meke mwana ngorokiria kana inche narure buya engenja orokiriga nereta keiriga no ne cha na beta keiria karoko nacha amaje tago bono mna waka macha aite na ga bono ego generate ni kweru ali okekwe no na ego cha kutaka kwere nterente esibe eso ego generate bisabo bono kurwa ibisabe bina biagote bigo generate kwa rankere kere ekeria ogotiga babrumu gwati bono ntete ogendre gotote wa yagendre gotosemia o mo expert yeito to komurka ngo mumanyeito agendre gotosemia asense moyenda torkinga nkiye koro ku pruning buya ase ekero yeikeire ekero kubutora na magasi ali akubutorera tari kendi yonse kubutorera ngochora bi na tukanelide kora tutebya ngo nkirega iga ase tuachire iga ekawa yago kuna nateka ko batayense moyeli tangani egento takire gutwara buno murimi
ebi nabyo buno mwalimu akwende class manager kana epiro na asomo urimi uri okorukwa umurimi uri serious bwe kawa ebintu nabyo ibere umurimi atatakiria amisi ekege korukwa pruning so musumeno uyo no rugutumika gukora kikona che kawa tari musumeno nde bwensi no specifically uri purpose diko butore kawa nege ntokende gya kabere nege ntoko rukwesa katua kusa pruning shears amagasi aya na rugutumia koroserie bisabo bye kawa yago oise korigererie kawa yebunere oise konyaka ebicha gusonyerigereri igengege tutu lakini tokonya roseri na magasi buneta kere koroserigu norore before and after unabona for instance no nche nabongo tumie simiyane ikena tora korege ntokere practical ekaweye na nyakire ebicha bunerega na ende karo na akorire ngo nyakande bicha elindo kompe origereri ndiere buya na ende ndiere bobe buna natieka kubatebi kende gions gekwama kuruege sabonse ekende sabo gie kawa kende gions gegosoka kurunsa yege sabo igo gekorukwe sakas na ende getakere gokoreki korusugwa talirito lakini kende gions getete gosaboka kurunsa ase branch yegabunere kende gions gotaka gosaboka kurwana karo kikiame ekina kikaba gusiba goro kama chakas egente kiege gokoreki ege korusigwororo so nabatege ndogere tokoroka handspan ukobeka okoboko iga kende gionse asoka boko kwa ogokuna igo gokerusi buna bone keiga igo nkorusi ne kendusi elinde na liao koraki na lie ko alternate ekere kemokera ekende kere korwa ekende kiaba korwa iga buna kerego bona bune keiga na tigire ke gochia na ende na rusirieke ekoko babire bibere okori lingankere ikere health kwanyora nekijamo ekena kigetari takiri koba ntigekeiga na ndo manya gocha asege sababu nekeiga na kero kindigere likoruma gentekeiga getakiri kobo enere saka sama chakas ekiagara igeyamete nseye branch na kero kyo okerusi ororo na kero kwa rusiri kero kobeke handspan none gengetakiri gokoraki getakiri koboro okerusi ekero gochaga iga okobi alternate obwateke orusiga ekikera ikege koba kurwa ikege ngetakiri okora kingetakiri koba kurwa manya gochaga na aron korand span bwate ndusieke ndusi neke koruga iga Gera smopi mego no go ikorigereri igo ali okomanya ngankire kyotakiri okora kire kyotakiri korusi Dochi ne gasi nyingi yakoba. Ne gasi nyingi yakoba. Ase kawa bunde ligwate ba tima to sempatiani. Eli enyenge eli echoleranete. Ruiro 11. Ruiro 11. Teliko bega sana korusi. Nkobere gasi. Ekiagara ekawa tali besa chioka. Echi chikoro cooperational activities use costs. Ngo chikorore ekiara goika okore omaye konyora matunda akoreteki. Amatunda aramaya na ayo manya okoreki. Omanya kwegokeri oboremi bwao. Ekawa yise konyerigereri. Embeo yakorere gento keke embeo ya nyakire so etafauti na rori ribuna yarenge na bona ikorete na beka awe koroseri ne gento kendo takere komanya Mildred ekare ka awerenke saka sinjiri ko banyinge chikawo gicha bere chinene na chisaka chiwo cha koraki chichorera igo bono koroseria mbuya nande kero tete konyora chibesa goikona roroseri buya omanya konyora chibesa icho ingana yayo yo mari gochumurigere tubugeta sene kya Ndizi TV tugochakera kurwa sokoro ngaiga aratebyo arakwa nanga nende onsi atotebi naki okoroseri mbuya ege korona rero bogoto bautimboro aseta igeyemo egento naro digital ene chigotokonya ne tugere kwa maana ntu akamanyire kabire ntu twakarero bonge bwekawa kare bwata matayo ngana liego twale kwende kumbe twale ko yumisa ne gisa twale kanya tokonyora yiti saini ona naro renga digital ene tokonya na kuwa mona aba babekirwa gotorokereri batoire murani nga ntutakeire tosoye gutwara ugosimekecha na koroseria kwa maana to empower ourselves mbia mono sana sokoro seta ikeyemo omumanyo itu korato tebyango nki oratebi murigirito asabare mibaito Kisii na Nyamira oboremi bwe kawa ne chibesa na ndebo na muko na korigereri andonsi ase serikali yabekiro kuguru kwaye igekoro kingo buyambo koreteki mborororo nje kinda ni kare jabarimi baito
let them make good use of our field officers. Aba obisa bali baito to bwata agriculture so mucho ito Gusii union tigato batumie buya batokonya batosemi ekiare bagotebanga egesomo ngeri kungaini lakini egeko tambe bagoteba egento bunekyo so tigato nyoro bosemi ase bali bamanyete batokonya boli mibweto bandera koba obuya butambe igo bono omwanchi omurigereria naraikwa bayire gokuigwa kurwa asabari baito nabo igo abamanyi baito kurugaiga sense mastwarenge mugondo sense moya Kiogoro ire meyanyari bali chache county ya Kisii aswanyarre obosemi buri buigoro mono igoro ye ekawa nabo igasomuriye ni mate wesomirie engana ye mugosan abere asokwemanya igoro yobori miwekawa igo bantu bacha semetanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense moya website www.ndizitv.net nabo gatobase kweba gotobwatia semetanda yetu ya YouTube na Ndizi TV News nabo na botomera SMS wetera senambe yo erase screen ya ugabu tobase kweba gotobwatia semetanda yonsi ende tonya ko batogosanga asobamo libo linde yonsi ndensira nema igase taseni yetu Ndizi TV anya gotete ngotarire andose asotugete tugo nabo gotobwatia gwetera emetanda ina nyarko bangu batewe nabo na kubombwatia semetanda ya ne ya Facebook una Mildred Momanyi endeli tunya ko batogosemania asobwamo wekenga kiendeli tukone chinsabu ne cyarero bye bye.